Tammareersuaq. Arsartun tammareersuaq. Arsartun tammareersuaq. Illersuisoq. Eqqartuussaallugu tammareersuaq. Angajujaasiit sanerpoq. Senior Wow aallartippoq. Qaa ilumoortumik qanoq oqassama? Qaa ilumoortumik. Ilumoortumik naamik. Itoqqarami. Aperigama George Monday, qanisimaarnersoq. George Monday. Dommedag. Ila, her tekst, det er sådan. Dommedag. Dommedag, dommedag. Arsaq, arsaq. Aap, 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 dømme. Ja, aap, arsaq, paasivara. Arsaatut tømmersuaq. Tømmerileruna. Okay. Kisianni ila dommeri tømmeriuarama. Ja, ja. Okay. Adam Eva ullumi allermissaaq. Takanna. Right. Tassa iseqqaaratta malugaara majuartarfiup qulaaniittoqartoq. Manna marsilaariartigu. Adam Evan susutinuna. Paarineqarpugut ernumassanngilagut ersinartoqanngilaq. Massakkut Nuummi nuiffiup eqqaaniippunga. Nalunngilaq oqaasissatit iserniarta. Atuisut sulisullu misigisaqartarput. Gangi allaffeqarfiillu malussarfiunerusarput. Adam Evan. Adam Evan. Ai. Adam Evan. Alleq. Suli nutaannginnernik peqarpoq. Qait. Allermut tikilluarit. Qanorluunniit pisoqaraluarpat. Ersiummerlutit aniguit. Eqqissitinneqarnavianngilatit. Suliaq naammassissavara peqatigalutit. Maani oqimaangertitsisoqartarpoq. Inuit tarnikkut isaasalerlugu nukissakinnerusut qanillattorneqartarput. Qamunga. Nersormakaqatiginnga. Maani aamma nuanninngitsumik pisoqarnikuusimavoq qanaarujussuarli manna. Mattussaasoqarnikuusimavoq maani sivisuumik. Ilisimaneqanngilaq. Kisianni takusinnaavara angut. Angut kalaaleq. Anginngitsoq. Suliaqartilluni mattussaasimavoq. Angut taanna ajortuunngilaq. Kisiannili maani nilliasut allat arnat angutillu tarningi assut malueqqullutik naalliutsissimavaat taanna angunnguaq maanga mattuseqqallugu. Taamaattumik. Taamani taanna angut naalliungaarluni perlerluni toqusimavoq. Taqqamaniippoq. Nipaarsaaqqissaassaatit massakkut. Nipisunaluunniit tusaasarput, malugisarpullu isumaqarpoq. Eqqissitissagaannilu tamarmik takoqqaarlugu malugeqqaarlugu aallartinneqarsinnaavoq. Eqqaamallugulu qimaaguit eqqissitinneqarnavianngilatit. Qamunga. kiassaateqarfimmut ilaginnga. Ai. Maaniipput atortut nutaanngitsut. Qamaniipporlu kiassaateqarfissuaq. Ersinanngilaq. Maani aamma oquk atugaasimavoq. Aniorneqareerporli. Ilageriarussinga maanga. Ikaniippoq teqeqqumi. Isiginagu, isiginagu. Aggerniarsarivoq. Isiginagu, isiginagu. Suli maaniippoq. Tunuarsimaalerpoq. Aallartissinnaanngilara. Sooruna? Ilinnut tiguaaqqasorujussuuvoq. Ai. Nukissamik. Aallartikkukkulu massakkut illit sunnerneqaqqassagavit sivisuumik. Qamunngaalaassaagut. Agguivik. Agguivik. Ajorineqarpugut. Iluarineqanngilagut massakkut. Matoqimakkatsigu matunagu. Matussavarpunga. Maani ikaniippoq alertaatsigu. Sooruna matunammi matuna. Ajunngilaq. Iluarineqanngilagut maaniikkatta ingerlaqquneqarpugullu taamaattorli. Sequnngerluta qamunngassaagut. Isigiguit takusassaq nuannernavianngilaq. Isigina isigiguit takusassaq nuannernavianngilaq. Aja. Ai. Qimanniaruk manna, qimanniaruk, qimanniaruk. Sumiittugut una? Allammi. Isariarput. Qait! Qait! Aatsaammi Ivan, sooruna? Aatsaammi uligit. Susoqartut taava tassa naammassinngiliuk? Qissigit. Ilaannikkut tarneri taamaattut suliaritillugit artornartorujussuusinnaasarpoq. Ingammik seqinnertillugu qaammatillugu tarnigit qaninnerusarmata Inuit Nunaannut maanga nunarsuatsinnut. Tarnigit ilaannikkut pitsaanerpaasarpoq nuanniisinnarlugit qimaasinnagit. Tarnimmi taamaattut maani nunarsuatsinniikkaluarpat suliassaqarnaviannginnama. Tassa oqaatigisinnaarput maani aallakaatitsineq allammi sakkortulaaraluarpoq. Aatarmi Ivannip naammassinngilaa suliassanik immaqa tassa taamaattoqartarami. Kisianni tassa aallakaatitsineq tamaat. Ka Aatarmi Ivannuan. Aallartipparput, Aatarmi Ivannuan qillanngua. Aallartereerparput. Aallartereerparput. Okay. Siliun. Okay, massakkut, ja, Aatarmi Ivan, naatsukullannguamik, ja. Ja, tupinnaq. Tupinnaq. Ka tupinnaq. Oh my God. Oh my God. Ka illangaara. Hej, ingerlaqqusaavugut. Kaapa! Tajaasa live! Kaapa massakkut takilaassavarput timersortoq. Timersortoq allaanerulaartumik misilitaqarpoq. Yogarpoq. Takilaartigu. Suli illarusuppat. Live! Live! Qajasa live! Ullumikkut maani Nuummi timigissartarfimmiippunga. Ullumikkut eqqissiivilluta sukisaarsaassaagut. Tassa ullumikkut atisaqaannarluta yogassaagut. Kammannguakka inuinnaat. Eqqissisaatitoriarlunga. Una yogarluni atortagaq atussavara. Siullermilli. Una piilaassavara. Ajoqutaasinnaagami. Woo! In my life, in my life, in my life. Aap. Siullermi. Eqqissisaatiginniaannarlugu. Qappalaassaagut. Malunnarami suli aallaamalaartunga. Eqqissisaata. Woo! Ilaatigut pikkunarsinnaavoq. Ingammik aallaamalaartarluni. Eqqissisaatit sakkortunaalaarsimavara. Taava taamaalilluni innakalaassaagut. 5 minut. Illuanut saarlugu aamma 5 minut. Napaqqilaassaagut eqqissiimeriaratta. Life! Life! Allaqqanngilaq aallarteqqaarama. Massakkut tasitsaariatsit assigiinngitsut atulaassavagut. Iluaqutissaarujussuusarpoq. Imminut tarrarsuup isigilaarluni. Imminut tatigineq annertusisarpoq. Eqqaamallugu. Qajasa Live tiitaqarpoq. Unnuit tamaasa tiitortaruit. Minnerpaamillu sapaatip akunnerani pingasoriaq. Ajunngilaq atisaqarlutit. Yogalaartaruit. Inuunerit sivitsorsinnaavoq. Assersuutigalugu 15 minutsit yogaruit. Inuunerit 15 minutsimik ilassavat. Eqqarsarnartortaqalaarpoq taannartaa. Taamaattumik oqarfigiinnarusuppakkit. Illinnguaq ullumikkut ullorpigaat. Taamaattumik una imulaariarlugu. Illit ulloq nammineerlutit pigaat, ulloq atorluariuk. Yogartarpit? Misilinnikuuara. Ilumoortumik misilinnikuuara yogarlunga. Ja. Kaapa yogariaasia qanoq igivi? Eqqumiilaarpoq. Uanga Kaapa yogartoq takunikuunnginnakku taamatut. Nuannari. Nuannilaartukassi. Yes, yes. Kisianni torrak Kaapa imaallaat takutilaarpaa qanoq yogarsinnaanersusi, angerlarsimaffimmi napaasallusi qanoq pinerpoq. Kaapa kinguliassaqalerpoq. Qanoq? Napaartoq. Kaapa napaartoq. Question and answers. Tassa apeqqutit Qillannguamik nuannarinnittut imaluunniit malinnaasut Snapchatikkut. Ja. Apeqquteqaqqunikuuagut, Qillannguamik apeqquteqaqqunikuuai. Taava apeqqutai suli takunngilagut, suli mutinnginnatta aatsaat mutilaartigu. Qanormita apeqquteqarsimassappat, Qillannguullu qanormita akissavai, ha? Taava aamma aperisoqarnikuuvoq allattoqarluni Qillannguaq kommunimi qineqqusaarusunnersoq. Yes, kisianni inuttaa aperinngilarput kisianni qanoq akissanerpoq. Paasinarsissaaq. Qillannguaq takuniartigu. Ilumoortumik qinerusunneqassagami Qillannguaq. Liverpool, You Never Walk Alone. Suna tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchatteqarpunga, Qillannguaq. Totalt mange, mand. Millioner, millioner, hej. Snapperusukkuit periarfissaq ammappoq. Sakiassuak takusarpisigit? Joe, Joey. Kammalaatikka Joe taasarpakka. Qillannguaq. Oo. Oo, ja. Nuummi Gymnasium peqartitaagatta akiliisaratta piffissaq eqqorlugu. Susoqarami? Illoqarfik qeqqa wifi-innanngorsimavoq. Siullermik uaniittaraluaratta nunat atuagaateqarfiat silataani. Banki aamma wifi-mik tunisisoq. Inuiaqatigiinnut. Wifi-erusoq snapperujuk. Snappertaruloorsimasorsi. Luksus. Takussavisi? Ilumoortumik screenshotsertarakkit. Smart. Aana. Ja, takussavat. Kina. Ja, naangaangi. Inuinuk ilaa, joo, joo. Takussa. Sussamaaq. Silkeborg aperisimasoq. Sussamaaq. Taat maani, periarfissaqaqaaq. Ippassaq Manchester kikkatigiseruloq Chelsea-minngaanniit. Taava, Inuk Olsen. Meeraannaalluta tamakkuninnga apersorniakuinnalai. Makku kisitsisinnaanngitsut aperipput, qassinik ukioqarpit? 5 de mayo, 88. 29-liissaanga maajip tallimaani. Nå, otteqqippit? Otteqattaaginnaaveqqavugut maani. Nasarunoor. Aajuna aningaaserujussuarput Nuummi. Felix Dahl. Qanorluunniit Sisimiormioq. Dahl. Paasivaat. Dahl. Felix Dahl. Aperivoq. Qaqugu Sisimiuni immiussiartoq ilumoortumik ai. 55-ersuaq alianaassagaluarpoq tikisitsilaartaruni Sisimiormi katersiniakujuttuusaarnaartut tamakku arpattartikukkut. Kinaami 55. 55-ersuaq. Tamakkuninnga ilaangaannertartunik ikiuiniakujuttartut ilaa. Kisianni pitsaaruloorpoq. Aamma aperivoq taali. Liverpool kamp tulliajugaassava? Oddsi apeqqutaavoq. Qassiuppami oddsi? Qaffaseruloortarpoq oddsi. Taasoq. Marseruloortorsuutiaulus. Maximut eqqaanukaqisa. Maximut eqqaani. Toqqissisimanernerup. Aperivoq. Qangul. Kutattorsuit aperisaramik. Qanoruna kinguliaqartutit. Kinaarpasippunga. Kinaarpasippunga. Tusaamasaannginnama. Qillannguaq, qillaartorpaanga. Lady Gaga kinguliaqarpa? Madonna kinguliaqarpa? Michael Jackson kinguliaqarpa? Silattoqeet maani. Qillaq 5 de mayo. Kinguliaqartariaqanngilangaluunniit. Asuli paasiniaaginnavit isortorluni inuuffeqalaarpiuk. Michael Jackson. Ha? Michael Jackson kinguliaqarpa? Tukummeq Nathansen. Hallo? Hallo? Kiisami arnaq. Nio? Ukiut qulit qaangiuppat takorluukkat suuppat? Ai, sussagakku privatliveqalai. Ukiut qulit qaangiuppat nalussavarsi sumiinnersunga. Qeqertaaraatinni uanga nammineerlunga inuussaanga. Qanoq una kina? Sisimiunukassamaar. Ai, ilumoortumik katersuiniarulooqi. Tamakku KNR-mi katersuiniaasarniarne. Sisimiunukarnissannik katersueqigama. Kisianni Sisimiunukaruloortoq qanoq raajamut. Soorunami taama qasunarama. Soorunami taama qasunarpasitsigisitit. Soorunami taama qasunarama. Qasujavallaarnat Nuummiut qasunarami. Qasujasunut Nuummiut inuuffissaanngilaq. Qasunarigumma. Kaatio. Kaa qasunallaraangavit. Kaa tassami. Taa sumi qeqertaaraateqassuit? Ha? Sumi qeqertaaraateqassuit? Ikaani appaqarfigisakaasumik qanormaa taajorpaat. Isumannaareerpara. Allanut aperisuaqqippaa? Ilaana. Kakkappit. Aperivit. Mak assitaliinnarlu. Ja, ikoraarsis. Suunsartigaarun. Periarfissagiisu! Periarfissagiisu! Yo! Yo! Periarfissaqarpara! Tia, aperisoq. Ajoriikatalluni aperisoq. Ikiaroortoq. Nataqqu. Sianittuugama. Tamak eqqaasassaanngillalluunniit ai. Tamak ersittumik eqqartorneqartussaanngillat. Tia, Anders, arnat ulluanni pilluarit aamma. Joe! Soorlu! Meeraaras! Ingerlaqit! Kikkunuku? Meeqqat ilumoortumik ilaarseruloorput. Adidasini atortariaqarama, hai, takussavat. Angigalugit atorai. Aa, kammattaartoruloor. Qassinukua? Kaa. Kisitsisinnaasuuguma taama amerlatigisumik kisissagaluarpakka kisianni ilumoortumik. Piffissaqartoqanngilaq taama inuuneqarluni kisitsinissinni ansiugertorpassuit. Wi-Fi attaveerutiisa. Bankeqqaanukaqqilaa. Apersoqqippaat? Apersuunnaavik, pallaanngikkama aperinnarujoq. Ha? Apuutigaattarpoq ilai uunga. Ilai apuutigaattarpoq uunga. Uunga tattoqaagagamuttarput. Allanniaritsi illarnanngitsunik. Jeps. Aa, kisianni aamma aperisoqarami. Siniuaava massakkut aallakaatitsigaangatta, paasisimanngikkaa sumut tunngasuunersoq. Tamanna. Nå, ja. Naatsunnguamik nassuiaatilaarsinnaavarput, aallakaatitsinerni ukua, ilanngutassiat tassaasarput imaattut. Satire. Satire tassaavoq, Quiassaarutigisassuit. Quiassaarutit. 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 Tassami piviusorsiorpalaangaattut kisianni soorunami, quianartunngorlugu nuannertunngorlugu immaqa ilisarnarsinnaapput pissutsit iliuuserineqartullu. Tassa taamaattuuvoq. Kisianni meeqqanik inuusuttunullu. Inunnik ataasiakkaanut ilaagaqanngilagut. Nammineerluta pilersitarivavut taakkua. Aap. Tassa taamaammat satire. Taamatukanneq. Pam, pam, pam. Kaja torrala. Nassuiaasoq. Taanna maanna. Tupappit. Ja. Allat ilisaraluarpoq. Hej. Yes. Nå, ajunngilluinnarpoq. Ja. Uunga allakkusukkussi. Senior, wow, wow. Ajusaq, KNR naggat.gl. Tassa. Maluginialaarniarisiuk, Tekst TV-kkut sapaatip akunnera tulliani aamma nalunaaqutaq arfinermut aallakaatitseqqinniarnersugut pissutigalugu qineqqusaartut toqqaannaqattaarmata aallakaatinneqartarnerput arfineq-pingasunut siuartinneqarpoq arfinermut. Taava maluginialaaginnaarumaarparsi sapaatip akunnera tulliani qassinorpassuaq aallakaatinneqassanersoq. Ilaa. Ullumikkut qujanarsuaq. Pingasunngorpat takuss. Peace, love and harmony. Takuss. Bye.